Musim Musim dingin hampir tiba. Tupai akan mengumpulkan banyak kacang untuk dimakan selama musim dingin. Aku ingin mengumpulkan kacang-kacang ini. Tupai menyembunyikan kacang-kacang yang sudah dia kumpulkan di dalam lubang di dalam pohon dan memakannya jika lapar. Selamat, kamu telah mendapatkan hadiah. Sebelum musim dingin tiba, katak memakan banyak nyamuk sehingga perutnya kenyang selama musim dingin. Setelah perutnya kenyang, katak kembali ke dalam tanah untuk tidur. Sarangku ada di paling bawah. Cepat, ketuk bongkahan-bongkahan tanah itu dan bawa aku ke sana. Untuk musim dingin, landak perlu mengumpulkan daun-daun untuk membuat sarang. Hai, aku landak. Bantu aku mengumpulkan dedaunan. Saat ini, aku memerlukan daun yang berwarna merah. Aku juga memerlukan beberapa daun hijau. Landak suka meletakkan banyak daun di sarangnya selama musim dingin. Dingin sekali. Bantu kami menyusun daun-daun di sarang. Maukah kamu membantuku menyusun sarang seperti ini? Sungguh luar biasa jika kamu bisa menyusun sarang seperti ini. Terima kasih.
Aku ingin sarang seperti ini juga.